Pathian bia hmasa bik ah ka rel lai i Matthai thawngṭha bia dal 22. Matthai thawngṭha bia dal 22. Relnak 34 in 40 tiang. Jesuh nih Sadusi mi kha holh awk hngal loin a tuah hna ti kha Farasi mi nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum i annih lak i pakhat phungbia cawnpiaktu saya a simi nih khan bia in foih a timh. Aa thawh i, Saya, phungbia chungah hin zei nawlbia dah a ngan bik? tiah a hal. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet nawlbia vialte kha cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Nihin hi kan chairman te le kan pastor te nih an chim bantukin Zion kum 30 kan tlin ni si. Mirang holh cun Pearl anniversary silole Jubilee. Pearl ti cu nan theih bantukin pale ti ka si. Lungvar phunkhat simi Jubilee kum ka si. I hlunghlai te tuah dingmi sihmanhsehlaw kan tuah kho lo sihmanhsehlaw hi caan ah hin kan thinlung chungah kum 30 chung Zion hi zeidah kan si ti kha kan ruah lio ah fak bik i kan ruah dingmi cu Zion hi Pathian nih zeitluk in dah dawt ti kha lam a hruai ti Pathian ṭhatnak kan rak rel ciomi kha si caah a kan hruaitu le kum 30 chung a kan kilkamhtu Pathian thangṭhatnak he thla kan cam ni si ti kha an chim cang. I kum 30 timi hi minung lei kan ruah si ahcun kum 30 cu patling nutling dirhmun ka si cang i vawlei cungah cawn dingmi le herhmi vialte rian zong ṭuan in mah kutke te i a dir i bochanmi dirhmun kha a si cang. Ram zeimaw hna cun ram hruaitu dirhmun zong khan a dir cangmi dirhmun kum 30 cu pacang dirhmun ka si. Zion Tipil Khrihfabu kum 30 chungah Pathian thluachuah tampi kan rel. Chunmang pale nih rak manhmi Khrihfabu chung i church planting kan ti lai. Khrihfabu sersiamnak tete zong nih hin a tlamtling tein tlamtling chin lengmang Pathian lam kan hruainak kan pale hna i chunmang Pathian kut i an rak pekmi tlamtlinnak hna hi sunglawi taktakmi si. Rak kan hruaitu kan pale hna philh awk an ṭha hrimhrim lo. Nihin kum 30 tlin ni zongah hika hin keimah pumpak nih siseh rianṭuantu vialte nih siseh upatnak kan pek hna. Hi Khrihfabu local i a dir khawhnak ding caah kum khat dengmang kum khat chung kum khat ring lo biatak te i cawlcang in le thazaang chuah in kar hlan lio an harnak tampi rak um. Sihmanhsehlaw harnak chung i pumkhat te i hmunkhat te i thazaang chuahṭinak le rianṭuanṭinak i lungkhahnak hi nihin ah Pathian nih thluachuah pek ti hi kan hmuh tikah kan i lawm ngaingai. 30 chungah hin cheuhra cheukhat kong zongah hin Pathian dawtnak in mual kan pho tuk kum kha um bal lo i kum khat kum hnih kha cu a tlin lo kha um i tukum hi cheuhra cheukhat kong zongah hnarcheu hmanh kan phan rih lo i kan lungre thei ngaingai ko sihmanhsehlaw Pathian nih lam kan hruai lai i Pathian dawtmi Pathian nih hin zei bantuk thil hmanh kan ram ah tlung sehlaw kan miphun le kan cungah fahnak tlung hmanh sehlaw a mi hna kan dawtnak thluachuah hi zeitik hmanh ah a zorter lo i tampi a karhter ko caah hin a donghnak ahcun kan dihlak a Khrihfabu a sinak cu a Khrihfabu chung i chungtel a fale a member kan sinak kha a donghnak ahcun fiang tein a lang ko lai ti zong kha kan zumh. Pathian kan thangṭhat ngaingai. Cun nihin ni tiang i Khrihfabu rianṭuantu dirhmun cung zong keimah pumpak kaa lawm taktak. Zion Tipil Khrihfabu hi mithi kan pa Reverend Solomon Van Hre nih a chim tawnmi cu a phuphu i party phun i um lo ding kha cucu a chim zungzal mi si. Amah hi Hakha kek bak i miphun i Hakha kek kan pa pakhat rak si. Hlan ahcun khuate rami zong pakhat le pakhat i thleidan ka dang i rami mipem sathlai ti lungput zong kha tampi rak ummi kha hi kan pa nih hin Hakha kan phanh hnu cu Hakha hin zei khua hmanh um lo, zei peng hmanh um lo, zei tlang hmanh um lo, Hakha cu Hakha si ko ti lungput he a rak chim lengmang mi kha kum 30 chungah Zion Tipil Khrihfabu zong cu lungput cu a nung ti ka hmuh tikah hin kaa lawm ngaingai. Pathian ka thangṭhat i cu chung i caan hmangmi nihin ni tiang rian a kan ṭuanpiaktu atu lio caan i rianṭuantu kan pa le president thawk in rianṭuantu vialte cung zongah upatnak kan pek hna ti ka hika hin ka langhter. Lunglawmhnak le kan tuanbia kha cu chim ah hin a dong kho lai lo. Keimah zong ka ṭhut te hin ka ruat khua ka ruat tawn. Pathian zaangfahnak in HBC i local kan rak hal thawk in local pek in nihin ni tiang ah kan no lio i rianṭuanmi kan rak si, kan rak i tel tikah tuanbia tete ka ruahmi tampi um tawn. Sihmanhsehlaw tuanbia cu tin si khatin si ti i philh khawh lomi thil tampi chim ding um ko hmanhsehlaw kha nak i a ṭha bikmi cu zei bantuk si ah aa dawh lomi thil tampi um ko, aa dawhmi thil tampi um ko, bia ṭha um, bia dawh tampi um tuanbia chungah. Cun lungput ṭha um, lungput chia zong tampi um ko nain kan Pathian cu a lungput ṭha zungzalmi, ṭha zungzalmi Pathian nih a hruaimi Khrihfabu sinak tu kha nihin ah hin kaa lawmhnak ngan bik si. Cucu chungah cun kan dihlak hmailei ra laimi caan zong a caan kan hmang lai ti hi ka hin ka langhter i hi 30 in a ra laimi caan ah kar kan hlannak ding ca Khrihfabu ṭhannak ah hin a maru taktak simi the essence of a growth, church growth, Khrihfabu ṭhanchonak ah siseh, pumpak zumtu kan ṭhanchonak ah siseh, a muru taktak a simi hi Bible ah zeidah si ti hal usila tampi kan chim lai nain ni thaizing i ka relmi Bible hi a muru taktak, a ngan taktak mi, a ngan bik ti zong a kan palh lai lo tiah ka ruah i cucu ni thaizing ah ka rak thimmi ka si. Cucu the Great Commandment, nawlbia ngan tiah Bible ca nih kan cawnpiak i Bawi Jesuh nih a chimmi ka si. Cucu caan tawite hmailei Khrihfabu kar kan hlannak chungah kan dihlak thazaang kan chuahnak ding ca le kan philh ṭhan lonak ding caah ka relmi tu kha rak rel ṭhan u law nanmah tein rak zoh cio ṭhan u ti kha hika hin kan sawm hna. I ka relmi tuanbia hi nan theih bantukin Farasi le Sadusi hi aa rem lo ngaimi an si, Pathian rianṭuantu an si nain aa rem lo ngaimi an si. Sadusi pawl nih cun thawhṭhannak te hna, vancungmi te hna, biaceihnak kong te hna an zumh lomi kha tampi um. Farasi nih an zumh tikah anmah chungah hin zumhnak zongah doctrine zongah an i rem lo, an i khah lo tikah khan. Asinain khuaruahhar simi cu Bawi Jesuh nih vawlei i khamhnak rian Pathian nih a thlahmi mi zapi sin i a ṭian i a ṭuan i thawngṭha bia a chim i thil ṭha a tuah tikah khan cu thil ṭha tuahmi dohnak ding ahcun anmah pahnih an lung aa khat ngaingai ti kha cucu Bible ca chung kan hmuh i kan rel hmasa bik ah khan Sadusi nih an ti kho ti lo i holh awk an thei ti lo. Farasi nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum ti kha cucu hmasa bik i kan relmi kha si. Together, hmunphat i pumh timi te hi ka van lak duhmi pakhatnak a si. Hika Bible kan zoh set cun thil ṭhalo tuah dingah hmunkhat ah an i pum ti kha cucu kan cawnpiakmi si. Sinain nihin ahcun ka ruah i kan ram i thil cangmi Pathian nih kan dawt i kan tonmi thil tampi chungah hin aa hngal bal lomi le aa thei bal lomi zong kha thil ṭha tuah ruangah Farasi le Sadusi bantukin thil chia thil ṭhalo khuakhan ruangah si loin thil ṭhami khuakhan ruang i together kan i pumh khawhmi hi sunglawi taktakmi si ti kha ka hmuh. Cucu ka nolh ṭhan rih lai. Zion Tipil Khrihfabu zong kum 30 chungah hin thil ṭha tuahnak ah together, zeizong vialte tuahnak ah lungthin i khah lonak te le tlamtling lomi zeimaw um ko lai nain a ṭha bikmi kar hlannak ah together kan i pumh khawh dihmi hi Cucu teinak a si ti kha kan tuanbia hin philh awk ṭha lomi ka si. Bia kan saknak zongah kan dihlak kan hun chim cio hmunhma kongah kan chim i a donghnak bik i bia kan chahmi ah together kan i pumh khawhmi le kan i fun khawhmi hi cucu teinak si. Nihin chun kan ram sining zong hi zo law thil ṭha thil ṭhalo nanmah nih nan hngalh dih kan hngalh dih. A ṭhami le a dikmi le a hmaanmi thil chuah khawhnak ding caah tiah aa thei bal lomi le hlan i aa daw lomi tlangcung le nelrawn le miphun hme le miphun ngan vialte zong i pumh khawh dihmi te hna i pumhnak hi cucu together phunkhat si cucu Pathian thluachuahmi si ti hi nenain a thar in kan hun hmuh ṭhanmi ka si. HCMF rianṭuannak zong hi hlan ah hin bu khat le bu khat i kan rem lo ning nan theih ko kha. Bu dang pawl nih Baptist kha he mithi ti si. Baptist zong nih khan bu dang kha milo tlau, mipial, misual ti kha si. Mitlau ti kha si. Sihmanhsehlaw cu chung kan um lio caan ah kan ram ah thil hong cang Khrihfabu hmunkhat ah ṭan kan hau, biakinn caah, vailam caah, zeizong vialte caah kan ṭan hau tiah kan ti i cu kan ṭannak chungah cun kan dihlak kha thil ṭha chungah kan i rem lo nain Farasi le Sadusi bantuk cu kan si lo kan nih cu thil ṭha tuahnak ah khan together kan hun si ṭhan khawhmi kha nihin ah zeitluk in dah Pathian nih thluachuahnak pek ti hi cucu kan hmuhmi sa cun ni thaizing ah pakhatnak ah Bawi Jesuh nih Farasi le Sadusi pawl he an i tonnak tuanbia chung i a ngan bikmi nawlbia a langhter hlan ah hi tuanbia chung in a hung langmi thil pakhat cu thil ṭha tuahnak ca le a dingmi a hmaanmi ṭanpinak ca i together rianṭuanṭi hi ram le miphun damnak zong si, chungkhar damnak zong si, Khrihfabu damnak zong si, hmailei i ra laimi zan tipil Khrihfabu kum 30 in a ra laimi hmailei pi tiang zong i damnak le teinak kan hmuhnak ding ca i thil ṭha ruang i together kan si khawhmi hi cucu a sunglawi tukmi Bawipa bia muru pakhat si tika hika hin kan langhter. A pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti cun anmah lakah khan nawlbia thiam ngaimi pakhat nih khan foih a duh i tiah ti. Mi foih hi Bible ca ning te khan foih a duh i ti kha si. Zacun nihin ah hin kan fim kan thiamnak le kan thil ti khawhnak hi mi foihtu, mi a tlaktertu lungput sia khan cun ṭha lo taktak mi ka si. Thil pakhat kan thiammi hi mi bawmtu si maw? Ka thiamnak hi mi namnehtu si sual maw? Mi bawmtu dah si ti kha zoh hau ngaimi si. Kan cawnmi, kan thiamnak le kan ngeihmi hi tah mi a namnehtu ding maw si maw, mi a bawmtu ding dah si ti kha biapi ngaimi si. Farasi le Sadusi lungput nih cun namnehnak le mi foihnak le mithlaknak kha an thiamnak khan an hman. Nihin ah Pathian mi hna, Pathian fale hna cucu kan si lo ding kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Nawlbia hi a halmi cu nawlbia lakah zeidah ngan bik ti kha a hal ti kha cucu nan hmu lai. Mi hihi Bible thiammi le nanmah zong nih rak ruat cio law Bible ca hi tuaktan a huam deuhmi nih cun rak tuak u law. Biakam hlun chungah hin zei nawlbia dah ngan bik ti an hal hna ning law nan, nan kan i let kho hnga maw? Nawlbia cu 603 um ti si i tuah u timi hi 248, tuah hlah u timi hi 365, tuah u timi nakin tuah hlah u timi kha 117 tam deuh. Maw cucu si kaw mah vialte chungah khoi hi dah a ngan bik timi hi Farasi mi nih tah na fiang taktak hnga maw? Sadusi nih tah na fiang taktak hnga maw? Lawyer a simi pa nih hin tah a hal hlan han aa fiang taktak hnga maw ti kha ruah um ngaingai. Cun mi foih duh i i fian bakmi thil pakhat a fiangmi mi pakhat nih a hngalh lo i mi pakhat nih a theih lo i na thei lo hi hika a fiangmi a hmaanmi the truth um ko hi ti a si lomi mah nih fian huaha ve ṭung lo hna khin in mi a timi mi a foihmi kan si sual maw ti kha cu biapi ngaingai mi Bible ca chungah hin kei ka zoh lengmang tikah le Bible thiammi rian vei zong hi a phunphun in ka kawl lengmang tikah hin Biakam Hlun i Farasi Sadusi pawl le tlangbawi pawl le phungbia cawnpiaktu pawl nih hin hi nawlbia hi a ngan bik ko tiah an timi hi a um tin ka thei tuk lo. Ka thei tuk lo. Asinain mah pa zong nih hin a theihmi cu um lai dah ti ka ruah i asilole a theih lo kha cu kan thei lo i a hal. Hika zawn te pakhat te langhter ka duhmi cu nawlbia kong kha ka van kir ta usulaw tuah u timi nakin tuah hlah u timi kha 117 a tam deuhmi nih hin a langhtermi cu minung hi tuah khawhmi nakin tuah khawh lomi nakin kan tuah khawhmi hi kan tuah khawh lomi nakin a tlawm deuh. A sullam cu tuah khawhmi hi tampi kan ngei kho lo ti kha a langhternak pakhat ka si. Kan sining tein Pathian nih hin rian a ṭuan ti hi ka hmuh ngai. Hei tuak u law a tam deuh khi tuah ding khi fial ding khi si. Tuah tuahnak hin in tuah lo hi kan thiam deuh minung hi makha kan thiam deuh mi tu kha tam deuh kan fial tinak hi si mu. Pathian kha ṭhat ning. Pathian i mi rian a ṭuan ning kha. Kha kha ka cuai chia ko selaw. Cucaah tu chun ah hin pakhat te chim ka duhmi cu Khrihfabu kong siah, ram kong siah, miphun kong siah rian ṭuan fial na si tikah, mi bawmtu fial na si tikah, volunteer zong i pek fial na si tikah, zei bantuk Khrihfabu zong i fial na si tikah, na thiam lomi pipi kha ra law ṭuan ti kha si lo. Nangmah na thiam tawkmi te chungah khan Bawipa nih a ram le miphun le a peng a ram a kauhnak le a pennak kauhnak caah ṭuan ve tiah fialmi kan si ti hi fian ngaingai a hau ti hi cucu hika zawn ah hin a langhtermi ka si. I mah pa nih a halmi cu nawlbia lakah zei nawlbia dah a ngan bik tiah a hal i cucu Bawi Jesuh nih a lehmi kha tui ka relmi ka si. Bawi Jesuh nih a lehmi cu nawlbia lakah a ngan bikmi cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na na ruahnak dihlak na na nunnak dihlak na dawt lai. A von peh ṭhanmi cu na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai. A ngan bikmi nawlbia. Baibal thiammi nih cun nawlbia he a ngan bikmi a changtu ti um lo ti si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in na dawt lai i na nunnak dihlak in na dawt lai timi le na innpa cu nangmah naa dawt na dawt lai timi aa pehmi si. One two ti si lo khan a ngan bik a changtu ti si lo khan aa pehmi si. Second um lo. Second ti kha um lo, a ngan bik ti lawnglawng kha um ti kha Bible thiammi nih khan tampi nan ṭial nan hngalh lai i ka chim duhmi cu aa pehmi kha si. I zei ruangah dah hi bia hi a chim tikah khin na palh ṭung, na hmaan ṭung lo tiah a ti fawn ṭung lo, an leh fawn ṭung lo. A dang ah a result zeihmanh um ti lo. Na chimmi hmaan lo, keimah cu bantuk kan si, mah bantuk thiammi kan si te foih a tim fawn ṭung nain a foih khawh fawn ṭung lo. A chimmi bia hi le Bible ah a ngan bik tiah Sadusi Farasi pawl nih an rak pom khawhmi, an rak pom ciami kha si fawn ṭung lo tikah zeidah si kon ti kha a donghnak in langhtermi cu Pathian rian a ṭuanmi Farasi le Sadusi pawl nun ah hin ee ti an ti thiammi nih cun Mirang holh an chim i head issue le heart issue ti kha cucu an ṭhen i head issue timi cu thluak lawnglawng i ruah, thinlung lawnglawng i tel. Heart timi cu dawtnak taktak thinlung he i pek. Ni na hin ram le miphun ca rian kan ṭuannak si Khrihfabu rian kan ṭuannak ah hin head in ṭuan um i heart in ṭuan um tinak a si ko. Thluak in ṭuan, lu in ṭuan um i thinlung in ṭuan um. Aa ṭhen kho lo nak khan a chim duhmi cu fimnak lawnglawng in, thiamnak lawnglawng in tuak. Bia chim i a theory lawng ka nge chet te chim i ṭhat ngai. Sihmanhsehlaw dawtnak taktak i rian va ṭuannak ngei lo. Cucu Farasi pawl, Sadusi pawl dirhmun ka si kha. Cucu a fianter ngaingai mi ka si. Tuchun an zan tipil Khrihfabu hmailei ra laimi caan kar kan hlan ah kan dihlak Pathian nih kan duhpiakmi cu hat issue thinlung bakin rian a ṭuan i thinlung in Bawipa caah nun a pemi rian a ṭuantu si ding hi Bawipa nih kan duh. Ka rian a za, ka tuah awk simi za, ka ṭuan awk simi za, ti thluak i kan hngalh khawh tiang nak nakin hat timi cu hat timi cu khuaruahhar si. Dawtnak hin dawtnak hi nan nu hi nangmah nih na dawt bik maw? Na tlangval pathum a nung ha nanmah pathum lakah hin nan nupi le nan dawt hna cio ning ah hin nan ngaknu nan dawt hna cio ho dawtnak na ngan bik te te nan nan ti kho lai lo. Dawtnak taktak an nge ahcun aa zul zungzal i rel awk ṭha lomi dawtnak a si. Aa peh zungzalmi dawtnak a si. Cu bantukin nihin ni hat thinlung taktak i Khrihfabu i rian a ṭuanmi nun cu hi ka rian si lo caan an ka fial, hi ka rian san an ka fial, hi ka tuah awk si nain, hi ka si awk si nain, hi dirhmun an ka dirmi si awknak si nain, hi ka si awk si nain ti kha um lo. Zei thil paoh ah na kan dawtu Pathian ca le Khrihfabu ca tiah a ṭuanmi lungput hat lungput i rian ṭuan kha cucu Bawi Jesuh nih a langhtermi kha si ti hi Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan ram zong ah hin Bible ca chung ah hin mu tawite ka vun tenh ta lai i atu ah hin CDM Bible ca chungah tampi um. Civil Disobedient Movement nurse pahnih Israel mi pawl kong te hna, cun Mordecai kong te hna, cun Sadar Beisak Abeiduku kong te hna, civil disobedient movement tampi um bantukin Paul nih hin eh, Peter nih hin Peter kawi khat a ngan pahnih hmelei thum chungah khan COM Civil Obedient Movement ti kha chim ve. Civil Obedient Movement cu zeidah chim kan ti si cun uktu hna an bia kha nan ngaih lai. Ṭha tein obey nan ngaih lai ti kha chim. Asinain kha uktu pawl kha zei bantuk dah an si lai ti kha a tang i von ṭial tikah a fiang taktakmi cu Pathian thimmi, ram le miphun ah Pathian i thimmi, cun ram le miphun le a ukmi a peng a tlang cungah khan het si loin hat in dawtnak thinlung in rian a ṭuanmi cucu Pathian thimmi si ti kha cucu Bible ca nih langhtermi kan hmuh. Tuchun ah hin het i rian a ṭuanmi cu amah kha nawlbia cung ah um lai. Amah kha upadi cung ah um lai. Amah kha zulhphung cung ah um lai. Zulhphung kha a duh paoh na remh lai. Sihmanhsehlaw hat thinlung he rian a ṭuanmi cu a ngei cangmi ram le miphun nih a ngeihmi phung le phai kha cucu a dirpi lai i a kalpi lai. Cucaah cun democracy kan timi ram te hna hin kan i Laimi cu democracy kan hmuh bal tuk lo caah democracy hong si ah khan cun kan duhmi paoh kan chim lai, kan duhmi paoh hin kan tuahpiak lai i kan uktu nih tiah kan rak ruah i minung kan thimmi hna hi kha kan in thim, kan duhmi na kan ṭuanpiak lai tiah thim si lo. Kan in thim. Ram le miphun nih a ngeihmi constitution le bylaw ning tein rian na kan ṭuanpiak lai i a herhmi kan in bawmh lai ti kha cucu ramdang miphun i thim ning ka si. Cucaah cun democracy ram an thongtlak tam ma tam ṭhiamṭhiam. Ningcang lo i rianṭuanmi hna pawl kha upadi ning in cang keimah nih tuah ko tinak nawl kan ngei lo, tuah hlah ti kan ngei lo. Upadi nih matin um caan a tuah caah upadi ning in ti si. Democracy ram ah hin thongtlak le tlaih um ṭhiamṭhiam. Cucaah cun hat i thinlung i hat rian a ṭuanmi nih cun zeitik hmanh ah cungah aa chia bal lo. Zei hi dah dinnak felnak kan ram nih, kan Khrihfabu nih, Pathian bia nih zei hi dah a herhmi si, mi pakhat le pakhat kar ah rian ṭuan ding zeidah a herh timi a zoh i cu chungah cun rian a ṭuanmi kha hat rian a ṭuanmi lungput a si. Sadusi Farasi pawl cu hetin rian an ṭuannak kha, lu i rian an ṭuannak kha cucu a si lomi a si kha Bible ca nih langhtermi kha si ti kha kan kan hmuhmi si. Donghnak pathumnak i langhtermi cu Bawi Jesuh nih fiang ten hun chimmi cu Bawipa na Pathian na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak in na dawt lai. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak na dawt lai. A pahnihnak zong cu ṭhiamṭhiam a si i cu a pahnihnak i a hon chapmi ahcun zeidah si kan ti si cun na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti ka si. Tuchun i nawlbia ngan bikmi hi Korin chung zong ah Pathian bia nih kan cawnpiak. Zumnak, ruahchannak le dawtnak um in ngan bikmi cu dawtnak si ti a chim kha. Tu lio caan te hrimhrim ah hin Pathian nih a kan pekmi nawlbia ngan bikmi hi a tuah khomi lawng te kan si. Pastor ngan bik le bishop a ngan bik le vawlei cung i rianṭuantu evangelist le vawlei cung i minthang bikmi midamter khotu zong kha Pathian duhnak ngan bik a tuah khomi an si hlei lo i Pathian fanu fapa dihlak hi Pathian duhnak a tuah khotu kan si dih ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Cucu Bawipa duhnak ngan bik, nawlbia ngan bik cu zeidah si kan ti si cun na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti kha a donghnak i a muru ka si kha cucu kan cawnpiakmi si. Samaria mit miṭhapa tuanbia nan hmuh si cun Samaria Bawi Jesuh nih hal hna kha tuanbia tahchunhnak chim ah innpa cu hodah si ti tikah khan naihniam bik i zohtu kha si tiah ti. Cucu pakhat. Nihin ah hin dawtnak kan ngei, dawtnak kan ngei. Kan cungah hin dawtnak in khat, Pathian nih ka dawtnak ka chungah khat tiah ti ko hmanh si law. Cu dawtnak cu tisa i midang sin i a langmi dawtnak tiang i hong lang khawh lo seh khan cun Pathian i fialmi rian chungah tlam a tlinmi kan si lo tinak kha a langmi si caah tuchun ah hin kan dihlak thazaang lau si tiah hi Bible ca in A hlei in forhfial ka duhmi cu nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai. Tu lio te hi cucu nawlbia ngan kan tlinh caan a herh bikmi caan ka si. Na innpa cu ho? Na inn pawng lawnglawng ka si lo. A herhmi ka si. Atu chun ah hodah a herh? Kan pawngkam ah tampi herhmi kan theih. Cu a herhmi rian dawtnak langhternak rian ah together hmunkhat te kan i pum i rian kan ṭuan si cun Pathian nih kan rianṭuannak thluachuah pek lo um hrimhrim lai lo. Atu i Rengkun te hna i Covid zawtnak ruang i innkhat le innkhat hmanh i len kai khawh ti lo, uknak lei i zeihmanh tuah khawh ti lo, oxygen bu le dangdang pawl hmanh kha an ngeimi hmanh kha chu i ṭha te hmanh in zalong te tuah khawh lo lio caan ah kan fa kan nau zeimaw hna nan theih lai. Pumpek bak in rian aa ṭuan. Khakha innpa daw bakmi innpa daw i rian ṭuanmi nawlbia ngan Bawi Jesuh nih a timi kha si ti kha cucu Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin kan i kha zong Pathian nih kan dawt. Ka dang hmun dang sinah mi tampi kan si. Tu hi nawl ngai lo takmi kan si tiah ka ti nain Pathian nih a kan khamh tuk i atu zong ah hin kan seisin nih hon chim bantuk khan in HCMF nih lockdown kan hon tuah tikah a cheukhat nih cun lockdown sullam hna kha nan buai. Kan buai. Lockdown timi tham cu pakhat man dawr zong khar dih. A lockdown zong si tung lo. A biafang ah khan kan buai. Nihin ni ah hin dawtnak taktak het nih cun a biafang ah buai lai, a theory ah buai lai, a kalpimi ah buai lai. Hat nih cun, thinlung nih cun zei bantuk si zong ah zeidah ka zulh awk si, zeidah ka tuah awk si tiah khan a buai lai cu lungput cu Bawi Jesuh nih thluachuah pekmi si ti kha kan dihlak kan philh lo ding ka si. Kan thei cio ko ta Mizoram te hna cun mino a nuam cu mino cu cozah nih ṭha tein an theihpi hna. Mino nih rian an ṭuan. Mino nih mi tlaihnak nawl zong an nei. A dangdang i thil ṭhalo tuahmi tlaihnak nawl zong an ngei. Biaceihnak nawl zong an ngei. Cozah sin i thongthlaknak nawl zong an ngei. Kannih kha bantuk kha ahohmanh nih kan ngei lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk i a ummi hna dirhmun i ṭih i thil ṭhalo kha bantuk ka ton sual lai ti i ṭihmi kha cu vawlei cung i nawl a zul i vawlei cung ṭih sawsawh vawlei cung phungzul sawsawh mi dirhmun kha cu lu kha si. Thinlung nih cun zei bantuk minung a kan hruaitu le a kan chimtu num lo zong zeidah ka zulh lai. Tuchun ah cu lio caan ah cun HCMF hna nih biaknak hruaitu hna nih hitin ṭha bik lai hi an timi chungah hin hitin ṭha bik lai ti rianṭuannak te zong theihthiam hngalthiam kha hmunkhat te pum usih hi kong ah hin kan dihlak thazaang chuah usih. A dotu le a foihtu dirhmun ah aa pummi si loin a ṭuantu dirhmun ah kan i pum lai kan ṭuan lai i a si khawh chung midang caah kan ti khawh tawk kan ṭuan lai tiah na innpa dawtnak kha nangmah naa dawt bantuk i a langhtertu dirhmun i Pathian nawlbia ngan a tlinhtu kan si si cun kan Halkha zong a dam ko lai ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Kan Khrihfabu zong a dam ko lai. Kan sang kan veng zong a dam ko lai. Cucaah nawlbia ngan hi pumpak damnak si, Khrihfabu damnak si, sang le veng le miphun le ram damnak si. Cucaah cu damnak a simi nawlbia ngan cu tuchun ah hin kan dihlak philh ṭhan hlah u sih law. Kan chung i ummi Pathian i kan dawtnak, kan cung i Pathian a ṭhatnak, kan thinlung ruhthlek tiang i kan celh lo tiang i a ṭhatnak, kan hon tincomi kan i lawmhmi dawtnak kha kan innpa ah tisa a hong can tik i cu tisa a cannak rianṭuannak ahcun kan dihlak kha foihtu le dotu le phunzaimi si loin bawmtu dirhmun i kan dihlak together aa funtommi dirhmun i kan dir i kar kan hlan tikah cun nawlbia ngan chung i rian a ṭuanmi hna cu an dam i midang zong an damter hna i an pawngkam zong a dam i an miphun zong a dam kha cucu nihin i Bawi Jesuh le Farasi Sadusi hruaitu hna le mipi an i tonnak i Bawi Jesuh nih a chimmi le thil a cangmi Pathian bia kha thazaang hun la ṭhan ding i keimah ka duhnak zawn, keimah ka duhnak view in, keimah ka duhnak mer in lei in ka langhtermi kha sisehlaw tampi Hihi nawlbia kong ah chim ding le phuan ding um hmanh sehlaw kha vial lawng kan chimmi ka si lo kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh.